Say ga doono, ne a kunda, a ci ga beero. Zarma Soŋay da Zarma Lendi, i n'ay ga deede, wa hangan ay se. Ne ciino, man ga no a go, Afirika wayna kaŋay wane laabey ra go. Isa jinno ga, i ne hã ga ba gumo. Bismillahir rahmanir rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ay ɲa-ka-fo-sin suubanantey kaŋ yaŋ go ga iri gomdo maakadiyaŋ suubananta wo boŋ, anduɲɲa wane jare-jarey kulu marganta ra. Iri ga ne araŋ se, iri ga araŋ saabu, yaadin mo no iri ga ne araŋ se wa kubayni araŋ wane sijira ra, kaŋ se i ga ne Zagu banda ga jine fonnay. Zagu banda ga jine fonnay day manti kala sijira no kaŋ Acigaabeero, sata kaŋ se i ga ne Acigaabeero, a go ga konda nda jina, manti hay kulu se kala iri wane ciina, iri m'a gaabandi, yaadin mo no iri wane naamey, iri m'i gaabandi, kaŋ ga naŋ i ma du ga du jine koyyaŋ. A ga margandi i ra dunguriyandiyaŋ boŋ sijiri woone wane bari bata a wane miso ra. Iri wane baabo kaŋ se i ga ne Alhaji Dawda Sina, yaadin mo no a ga margandi i ra Adam Isa, nga mo manti kala Acigaabeero Niger wane, a wane gumiya no. Yaadin mo no a ga margandi i ra iri wane jine bora kaŋ se i ga ne Aminu Saalay Gamsu Zugu. Nga no ga ti Acigaabeero sata woone wo kaŋ boŋ no iri ga ba ga iri wane bari bata te a wane jine bora. Yaadin mo no a ga margandi i ra iri ɲa-ka-fo-sino kaŋ se i ga ne Mummuni Ali Haray Ban, nga mo manti kala a go Acigaabeero wane yaamarkey ra, yaadin mo no a go ciitikey ra, yaadin mo no a go nooru gaayikey ra. Iri ga ne araŋ se, wa fonda kaayaŋ, wa kubayni sijira suubananta woone wo ra. Ay ɲa-ka-fo-sin suubanantey, kaŋ manti nda kuukandiyaŋ, iri ga iri wane sijira wane hããyaŋey, iri ga kond'ey nda jina. Hããyaŋ jina kaŋ iri ga sintin nd'a, iri ga ceeci iri wane ɲa-ka-fo-sino ga, kaŋ ti sata wane jine bora, kaŋ ti Aminu Saalay Gamsu Zugu. Aminu Saalay Gamsu Zugu, sata wane kaŋ se i ga ne Acigaabeero, iri ga bay kaŋ kookari boobo yaŋ nda goy boobo yaŋ no sata go ga te. Amma hala ba iri ga to sata wane kookarey nda goyey kaŋ a go ga te, nda nufey kaŋ ma ga no i na te, iri ga ni hã, ni ma bari bata te iri se, Acigaabeero sata wo, waati fo no war na sintin, mate no war na sintin nd'a? A'uzu billahi minash shaytanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. To, iri go ga bora kulu barka nda hunkuna. Iri ga iri fondo goyyaŋ beeri toonandi maakadiyo wo kaŋ se i ga ne Canal 3. A wane goyteerey kulu ga, za jine bora kala a ma ka goyteeri kulu kaŋ go a ra. Iri ga ŋwaaray Irkoy ma ni no jine koyyaŋ, mate kaŋ i n'iri beerandi, i n'iri no gorayo wo, sijiro wo, iri go ga ka ga te. Iri ga ŋwaaray Irkoy ma ni no jine koyyaŋ, i wane maakadiyo kaŋ ga ci Canal 3. A banda iri ɲa-ka-fo-siney kaŋ yaŋ ka ne wo, Acigaabeero ma ga, iri go ga araŋ kulu fondo goy, iri ga araŋ barka mo da hunkuna han albarkanto wo. Iri mana dinya mo iri wane ɲa-ka-fo-sina Docteur Habib Buri, kaŋ na hããyaŋey wo te ay se, wala ay ma ne kaŋ na hããyaŋo wo te ay se, kaŋ ceeci ay ga ay ma bari bata te Acigaabeero wane ciina ra. Acigaabeero day kaŋ ni n'ay hã, ni ga di a hantumante ni banda sohõ, mate kaŋ a go no beene, hayo wo ga kaŋ i sarku. Walhã ga. Walhã wo kaŋ i sarku wo ga, i mana hantum kala Acigaabeero, ACI Gaabeero. Manti kala ciina din kaŋ i tilsandi borey ga, nga no i n'a hantum nd'a. Association Culturelle Internationale nooya. Nga mo, da ni n'a bare iri wane ay ne hã ga, manti kala naamu sata no, zurmata wane. Nga ka ci Association Culturelle Internationale din, Gaabeero, maayo ka ti Gaabeero. Gaabeero mo, da i ne Gaabeero, manti kala batama no kaŋ ra borey ga care margu, ga ka ga goro ga bari bata te, boro kulu ma ci haŋ kaŋ ga a do. Wo-din no borey laasaabu kaŋ waato dottiijey i ga ka ga goro ga salaŋ ngey care me ra, i ga du waafakay, i ga ma care se. Wo-din yaŋ kulu nangey kaŋ yaŋ i ga a te, a se no i ga ne Gaabeero. Wo-din se no iri mo na maayo din suuban ga daŋ sata wane wo ga. Gaabeero day, iri na, hala iri ga a feeri, borey ka ga goro ga mo daaru ga guna ga di kaŋ iri wane naamey i go ga yuttu, iri wane naamey i go ga daray. Iri wane naamey a go i ra, iri wane ciiney a go i ra, iri wane care diyaŋo, iri ɲa-ka-fo-sintara. Wo-din yaŋ no iri di kaŋ borey go ga care taŋ sohõ. Manci mate kaŋ borey goro nd'a waato, nga no sohõ borey go ga goro nd'a. Boro kulu na nga wane jina taŋ sohõ, ni go day ga ceeci no boro fo wane. Ni mana du bora wana, ni wano mo ni n'a taŋ, ni sinda ba afo. Wo-din se no borey ka ga goro, iri ne kaŋ iri ma sata feeri, kaŋ ga tangam iri wane naamey, iri ma ye ga ka i ga waana-waana iri naami hanney. Zama da iri koy ga mo daaru ga guna, iri ga bay kaŋ naami kulu kaŋ go no i duɲɲo ra, da ni n'a sambu ga ka ga kar ni wane addiina ga, kaŋ ma ga Irkoy na ni taka, ni ga di kaŋ afooyaŋ go no kaŋ nga nda ni wane addiina i si care gana, doole wo-din yaŋ, ni ga dogonandiyaŋ te ngey wo, ni ga fatta i ciine ra. To, wo-din se no iri wane naami hanney din, i ciine ra no iri ka ga kay. Iri ne kaŋ kala day iri ma kay ga di fondo fo no iri ga guna kaŋ ga naŋ iri naamey din, iri ma ye ga ka i ga. Ifo ga ti hayey kaŋ yaŋ iri sintin ga te wo-din ciine ra? Iri na sata te no jina, zurmata sata. Da i ne zurmata sata, a manci kala sata no kaŋ go i duɲɲa jare-jarey kulu ra. Manci laabu follonku ra no a go, manci kwaara follonku ra no a go, a si kala i duɲɲa ra nango kulu. Da ni laasaabu, Nizero ra Gaabeero go no, iri na sance feeri. Da i ne sance mo, manci kala groupe no, WhatsApp groupey din. A se no i ga ne sance iri wane ciina ga, maana i ne hã ciina ga. Sancey din, da ni laasaabu, Nizer ganda, i ga ne a ci Gaabeero Nizer. Maana sanca no a Nizer wane Gaabeero sanca, a ganda mo gumiya, maana boro kaŋ go no a ci Gaabeero zurmata ma ga Nizer laabo ra. Wo-din banda Burcina ganda, a ci Gaabeero Burcina go no. Alhaji Aminu Gamsu Zugu, inshallah iri ga ye ga ka wo-din ga. Amma iri ba no ni ma bagu-bagu yaŋ te iri se waato kaŋ a sintin, sanga jiiro nda hando, nda mate no war na sintin ga salaŋ mate kaŋ i na sintin. To, a ci Gaabeero sintina day, hala ba iri ga to sancey bumbo ga. Iri ga toonandi borey do kaŋ iri na a sintin no nda sanceyze kayna fo kaŋ se i ga ne Dooso-Dooso. Dooso-Doosa din kaŋ iri na a feeri, i ga salaŋ a boŋ no, i ga kande no sanniize, i ma ne boro kulu ma kande a wane fassara, a wane maana. Ni ga ci wo kaŋ ni ga bay. Yaadin, yaadin, kala i soobay ga a beerandi, boro ga nga bora daŋ, boro ga nga bora daŋ, kala day a te bambata, sance bambata, a to nangu kaŋ a si borey sambu. Kayna, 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 a soobay ga beeri, sintina ga i ga ne sanca din se Dooso-Dooso. Kala a bare, i na a bare, i di kaŋ sohõ manci Dooso sanni no, i na a bare ka te Zarma ciine. Dooso-Doosa bumbo mo, manci danga Dooso kwaara ga no i go, a'a. Borey Zarma ciine ra i ga ne kaŋ Dooso-Dooso danga Zarma ciine no, a maana i ne hã sanni. Nga no borey ga te a se, i ga bare ga ne Dooso-Dooso. Da ni ma i ne Dooso-Dooso kulu danga day ay ne hã sanni nooya. Wo-din se no iri na sanca daŋ sintina ga Dooso-Dooso. I no borey di kaŋ wo-din kayna gumo, zama sanniize wo-din manci boro kulu no ga faham nd'a, i na a bare ga te Zarma ciine. Kaŋ borey ye ga laasaabu koyne kaŋ ciina manti Zarma hinne no go a ra, borey ga ba. Nga ga ci kaŋ i ye ga a tonton, i ne Zarma, Soŋay, Dandi. Borey wo kulu ciiney ga margu a ra. I no iri kulu ye ga di kaŋ wo-din bumbo ga, a ga te danga day a kankam gumo, zama boro kulu kaŋ manci borey din dumo no, ba bora ga ba ciina, a si hin ga furo a ra. Nga ci kaŋ i ne, he, hino wo, i ga a te no naamu sata, ciina go a ra, naamo go a ra, boro kulu kaŋ ga ba, ba ni manti ciina boro, ni ka ga furo a ra. Wo-din se no i na a bare ga te a ci Gaabeero. I no nangu kaŋ bora kulu ga ka ga care margu, kaŋ boro kulu kaŋ ga ba ciina jina koyyaŋ, iri wane naami hanney kulu bora ga hin ga ka ga furo a ra. Amma lokaco din kaŋ i na sancey wo kulu te, a mana te sata, zama haŋ kaŋ ga naŋ a ma te sata ga ci hino ma yadda nd'a. Kala annasaara jiiro kaŋ se i ga ne 2018, annasaara jiiri 2018, lokaco din no borey na tirayaŋ te, ga te sata kaŋ hino yadda nd'a, kaŋ borey ga hini ga fatta ga ka ga salaŋ sato wo boŋ. A boori to, kaŋ Irkoy te i na sata te, sanga mate fondey kaŋ war gana ga sata te, kaŋ ga naŋ laabey wey kulu kaŋ ni ci, zama war cabe kaŋ zulmata wane no. danga international no, manti Niger hinne wane no, manti Mali hinne wane no, manti Burkina hinne wane no. Anduɲɲa ra nangu kulu kaŋ i ga ciina te, da nangu kulu kaŋ naamay wo duma go, i borey din kulu marganta go a ra. To, mate no war te ga te da alhaali wo-ne wo, hala war du kankami teeyaŋo ra, wala war mana du sanday kulu misa ra? To, sata wo, a ma koy laabey kulu ra yaŋo wo, kankami kulu no iri mana du a ra. Zama hunkuna day sanno kaŋ iri go ga te wo, ni ga di sohõ da i n'a cabe, da i n'a fe, mate kaŋ Maagidiyo wo go ga iri cabe sohõ wo, da borey n'a guna, ni ga di boro boobo, i ga soobay ga ce, i ga ne mate no ngey ga te ga furo a ra. Yaadin day no, danga mate kaŋ iri sintin nd'a, iri ne kaŋ za iri na sintin dooso-dooso, da ni na bora daŋ ni cora, nga mo ga boro daŋ, nga mo ga boro daŋ, kala day boro kulu kaŋ ma laabaaro ga kookari ga furo. Kala a to nangu kaŋ hino wo sanca beeri, a si borey sambu, zama araŋ ga bay WhatsApp boŋ no iri go ga a te. WhatsApp mo, a gonda boro dimma kaŋ a ga sambu no. Kaŋ a to din, hino borey laasaabu, i ne, to, za kaŋ i duɲɲa jare-jarey ra, nangu boobo no borey go kaŋ yaŋ go ga ce ga hã. I ne kaŋ i ga ba i ma bare, i ma fay-fay hino. Laabu kulu i ma daŋ a se, i ma feeri a se sance kaŋ ga borey ga care margu, i ga ka ga salaŋ ga ye care me ra. Kaŋ ga naŋ hayey kaŋ yaŋ borey daŋ ngey jine yaŋ din, borey ma tun ga n'i te care banda. A boori, iri ga ye ga ka ni ga, inshallahu. Iri ga ye ga bare ga ka iri wane baabo ga, kaŋ ti Dawda Sina. Dawda Sina day, a manti kala boro no kaŋ a go sata wo-ne wane mambarey ra, za waati kaŋ i na sata sintin. To, Dawda Sina, iri ma mate kaŋ no Acigaabeero jine bora, sata jine bora kaŋ ti Aminu Saalay Gamsu Zugu, mate kaŋ a na bari bata te iri se, mate kaŋ sata te ga sintin, kala miso ka ga to nangu kaŋ a to. A cabe iri se mo kaŋ sata no kaŋ zulmata wane no, danga manti kala international wane no, anduɲɲa kulu wane no. To, wo-din fondo ra no iri ga ba ni ma bari bata te iri se, laabu fo nda laabu fo ra no sata wo-ne wo, i ga du a, a gonda gumeyaŋ kaŋ a goyo go ga te a ra. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Iri ga araŋ fondo goy, araŋ jama kulu kaŋ go ga hangan iri se. Lalle, Acigaabeero, mate kaŋ iri jine bora na ci nd'a, zurmata no. Kaŋ zurmata no, laabu boobo no go a ra. Kaŋ iri n'a laasaabu, a ga koy te laabu 16 kaŋ go Acigaabeero. Acigaabeero fu ma, a si kala Ɲamay. To, wo-din banda Acigaabeero, a go Mali, a go Burkina, a go Cad, a go Sudan, a go Makka, a go Togo, a go Benin, a go Côte d'Ivoire, a go Nigeria, a go Cameroun, a go Ghana. A go Ghana. Donc, wo-ne yaŋ wo kulu, a go mo annasaarey laabey ra. Europe no. Europe. Wo-ne yaŋ wo kulu, Acigaabeero go laabey wo kulu ra. Iri ga du day laabu 16 kaŋ Acigaabeero go laabey wo kulu ra. Kaŋ hunkuna, nangu kulu kaŋ ni koy i ra, da ni wo Acigaabeero ize no, da ni koy, da ni zumbu laabo ra, i si te caw, i si te yaw. Za ni ka, za ni go ga koy Magara, borey kaŋ go no-din yaŋ, ni ga toonandi i do kaŋ ni go ga ka, lalle mo da ni koy no-din ga te, ni ga du fu koy. Donc, Acigaabeero, a kaani sintina nooya. Borey, i na care margu a ra. Borey na care bay a ra. Borey naamey mo, i go g'i goyandi Acigaabeero ra hala manti kayna. Hari boobo go no kaŋ daray iri se, kaŋ Acigaabeero alforma ra i go ga ye ga ka, iri ye ga du ey koyne. To, mate no laabey wey kulu kaŋ ni ci, kaŋ ni saɗay to danga day laabu 15 wala 16, laabu boobo yaŋ no. To, mate no Acigaabeero izey, wala Acigaabeero jine borey, mate no i go ga te ga dugusinay nda laabey din borey? Mate no i go ga te ka ngey wane goyey margu ka ngey goyey te care bande? To, madalla, mate kaŋ Acigaabeero borey go ga te ga ngey goyey te care bande, mate kaŋ iri jine bora kaŋ ga ti Aminu na ci nd'a, sancey kaŋ i feeri, sancey din ra, ni go Niger, ni ga bara Sudan Acigaabeero. Ni go Niger, ni ga bara Makka wano ra. Yaadin ga, Acigaabeero, sanni kulu kaŋ fatta laabu fo sancey ra, kulu laabey kaŋ ra araŋ go kulu, araŋ ga du a kwaaray. Yaadin ga, Acigaabeero wo care ga no a go. A si fay-fayante. A si fay-fayante. Noori haray iri sinda. Sanda i go ga goy no, sanda day gaaham folloŋ. Gaaham folloŋ no. A boori. Iri saabu gumo iri baabo, iri ga ye ga ka ni ga, inshallah. Adamu Isa, Adamu Isa. Adamu Isa, nin no ga ti Acigaabeero Nizer wane gumiya. Zama iri ga bay mate kaŋ Acigaabeero sata, a goy go laabu boobo yaŋ ra. Laabu kulu kaŋ ra goy go mo, a gonda gumiya, danga a gonda représentant, mate kaŋ annasaarey ga ci. To, Nizer wane Acigaabeero, nin no ga ti gumiya. Wo-din fonda ra, iri ga ni hã, mate no war wane goyey go ga te nd'a Nizer? Mate no kookari fo dumi yaŋ no war go ga kande kaŋ ga naŋ Acigaabeero sata wo-ne kaŋ ti Zarma Soŋay Dandi wane naamey d'i wane ciina baahunandiyaŋo fonda ra? Ifo ga ti goyey nda kookarey nda sijirey kaŋ yaŋ war go ga te neewo Nizer laabo ra, kaŋ ga naŋ sata wane goyey i ma du ga koy nda jina? أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Ay na Irkoy subhanahu wa taala saabu. Ay ga saabu mo Canal 3 wane goyteerey me a me se, nda Acigaabeero Zarma Soŋay Dandi wane sata wane borey kaŋ yaŋ na care margu neewo. Haya kaŋ ni n'ay hã, Acigaabeero sata wane goyey kaŋ yaŋ a go ga te neewo Nizer ra, nda koy jinayaŋey kaŋ go ga te a ra. A go i ra day, i jina day, Acigaabeero sata no kaŋ hunkuna iri na Irkoy saabu, a na borey margu. Iri ye ga du koyne haya kaŋ se i ga ne ɲayze dabu. Zama nangu kulu kaŋ ni go hunkuna, da ni go sanca ra, ni ne ni go Acigaabeero, ni go Nizer, Acigaabeero Nizer. Mate kulu kaŋ no ni ga di ni wane ɲayzetara, nga nda borey wane, a ga hanse ga gaabu gumo. Waani-waani binde taray borey. Zama ba kaŋ taray borey, manti Nizer no i go, ngey mo, i ga du i ra boro kaŋ go Nizer sanca ra. Araŋ ga care bay, araŋ ga araŋ wane ɲayzetara dabu. Goyey mo du haray kambo. Mate kaŋ Acigaabeero go ga goyey dirandi nda borey nda care game, nda sata ma du ga koy nda jina, borey naamey ma du ga fatta, mate kaŋ iri wane jine bora na ci nda Alhaji Aminu Gamsu Zugu, iri naamey kaŋ yaŋ ga waafaku nda alsilaamatara. Mate kaŋ a ma fatta nda borey ma di a ga beeje nda a go a ra, iri wane goyey kaŋ iri ga te yaŋ ra, da ni na care margu, hayaŋ go no kaŋ yaŋ borey ga te, kaŋ yaŋ a ga naŋ borey ma care bay gumo-gumo, satey ra, da dirawey ra, da ɲayze dabey ra, da mo koyne a go i ra, haya kaŋ se iri ga ne danga farhã nda bine kaanay. Zama waati kulu kaŋ cine nin da ni ɲayzey go care ra, ni bina ga kaanu. Hari yaŋ mo go no kaŋ yaŋ borey go sintin ga dirgan i ga. Iri wane naamey ra, da iri sanney, iri sanno bumbo ra, Zarma Soŋay Dandi ra, hari yaŋ go no kaŋ borey go sintin ga dirgan i ga, sanniize yaŋ, wala goy yaŋ, wala hari yaŋ go no kaŋ maa yaŋ no, kaŋ yaŋ i go ga sintin ga daray. A go hinfaani bambatey ra kaŋ sanca ra, ni ga du a wane maana. Boro go ga care fongandi. Iri go ga care fongandi. Boro ga du a wane maayo. Boro beera go ga hanse ga ba ga tonton. To, yalla hala war go ga du gaakasinay borey do, sanda kaŋ war go ga borey ce ga koy gomno wo ga, i ma ka war ma war ciina baahunandi nda naamo, borey ma care bay, i ma care di, i ma ye day ngey wane mate kaŋ za iri kaayey baahunay nd'a. To, yalla war go ga du tuuyaŋ borey do, sanda borey go ga tu war se, wala bine war go ga du sanday, war ga candi, war ga borey ce, i go ga banda-banda, wala kaŋ war go ga ce, i go ga ka? Naam. Danga Acigaabeero, iri na Irkoy subhanahu wa taala saabu kaŋ sijira, ɲayze dabo kaŋ ay ci ni se, borey ce ga marguyaŋo, sanday kulu no iri mana du a ra. Iri mana du a ra sanday kulu kala day bine kaanay nda farhã hinne no iri wo du a ra. Zama waati kulu kaŋ cine dottijo yaŋ go no kaŋ da i ma ngey bumbo no, ngey manti haya kulu se no a g'i beejandi, kala ngey ma kate ngey sanni yaŋ kaŋ go i se tugante kaŋ ga ba ga daray, kaŋ da i kate a ga borey cawandi, borey ga faham. Da mo koyne, a go a ra, waati kulu kaŋ cine ni ma ni ciina, ni bina ga kaanu. A boori, iri saabu gumo, Adamu Isa, manti kala Acigaabeero Nizer wane gumiya no. Sohõ iri ka ga to iri ɲaaka fo sino ga, kaŋ ti Mumuni Ali Haray Ban. Mumuni Ali Haray Ban mo iri sanno ra sintina ra, iri kooro koy kaŋ a manti kala ciiti kaw no. To, kaŋ iri ne ciiti kaw no din se no iri ba iri ma hããyaŋ jindaw ga koy a ga, a ma fahamandi iri se ifo no iri ga boori nda ciiti ka. Zama zuuzu fo ma si koy ka ma, a ma ne, Mumuni Ali Haray go ga lamba ga ciiti borey se no, borey si ga bay. Sata ra, mate no war ga war wane ciitey te nd'a? Danga kaŋ i ne sata ra ni wo manti kala ciiti kaw no. Ifo ciiti kaw, mate no ciitey din ga te nd'a? Ay ga bora kulu fo nda goy kaŋ ka ma ka di wane boŋ. Iri ga ma ka di goy teerey kulu fo nda goy kaŋ ci Canal 3. To, dunguyandiyaŋ din boŋ day, iri ga salaŋ iri wane sata boŋ kaŋ ci Acigaabeero. Sata, da i na sata feeri, da i ga ba sata ma koy da nga goyey, a ma te ga boori. Hay kulu kaŋ i feeri, sata wane no, wala kunda no. Da i bay i ga ba goyo ma te ga boori, kala da i na hirri nda array yaŋ daŋ. Ifo ga ci hirri nda array? Ya no sata ga ba, ya no sata si ba. Wo-din se no iri ga ne hirri nda array. To, nangu kaŋ ni na jama margu, boro zambarey, hunkuna goyo me a me si ga te kala sancey boŋ. Sancey mo kaŋ iri ga ne sancey din, hunkuna zaamano wo kaŋ se borey ga ne groupe WhatsApp. A boŋ no borey ga salaŋ ga ye care me ra. To, araŋ ga bay hunkuna groupe WhatsAppey din, boro yaŋ go no kaŋ hay kulu kaŋ i du no i ga samba. To, iri wo iri sanca, ni sinda fondo kaŋ ga hay kulu samba sanca ra, kaŋ manti haŋ kaŋ ga iri wane sata guna no. Ni sinda fondo kaŋ ga alsilaamataray hay fo samba. Alsilaamataray, ni sinda hay kulu kaŋ ni ga samba, zama i koy ga laasaabu nangu kaŋ jama margu, bora kulu dumi no a ra. Ni sinda fondo kaŋ ga di politika hay fo ga sambu ga ka. Wo-din yaŋ da ni na te, ce-kaya boŋ no i ga ni zumandi. Dumi sanni mo. Ni sinda fondo mo kaŋ ga kande dumi sanni. Hay kulu kaŋ ni kande kaŋ si koy nda iri wane hirri nda harray, ciitikoy go no. I go ga mo dake sanca boŋ cini nda zaari. Za ni na hari samba kaŋ si waafaku ga koy nda iri wane hirri nda harray, ciitikoy ga ni haya din kaŋ ni samba din, i ga a sambu, i ma kand'a ngey ciiti fuwo do. I ma barbata kuuku te a boŋ, i ma hawzuyaŋ te a boŋ ga di boro wo jukkayaŋ fo no a ga hagu nd'a kaŋ i ga a jukki. Da i guna jukkayaŋo kaŋ a ga hagu nd'a din, i ma ciito te, i ma bora jukka. Afooyaŋ i g'i almandi, afooyaŋ i si almandi, afooyaŋ mo i g'i jukka no kaŋ i g'i ka sanca ra jirbi hinka ihinza. Almandiyaŋ, ifo no ti almandiyaŋ? Almandiyaŋ ka ci, annasaarey no ga ne amende. Danga waati din, da kurko, da a koy kuray, da a furo fari waani yaŋ ra, fari koyo a ga a ce ciiti fuwey do, wala a ma a ce kwaara koyo do, wala a ma a ce bonkoono do. Ni ga di i ga a almandi. To, almandiyaŋo danga i na jukka no. I ga a banandi. Taalo kaŋ a te din, a wane jukka, nga no i te a se din. To, waati kaŋ i na wo-din te, nga no i ga ka, i ma ye ga bora ce daala banda. Da i ne daala banda, danga da borey ga salaŋ groupe boŋ. Waati kaŋ ni fatta, iri zaamano borey no ga ne inbox. To, iri wo inbox wo din, iri si ne a se kala daala banda. I ga bora ka daala banda ga salaŋ a se. Da i salaŋ a se, i ma ne, to, haŋ kaŋ ciitikoy gaayi ni se neeya. Ya-cine no i gaayi ni se, ya-cine no i gaayi ni se. To, sata wo, ni bay da ni ga ba jine koyyaŋ, hay kulu kaŋ i gaayi ni se, za kaŋ jine koyyaŋ no ni ga ba, ni ga yadda. To, mate kaŋ iri wo ga iri wane sata hawzu nd'a no-ya, zama hay kulu kaŋ i ga ba ma duumi, kala i ma sokon. Kala i ma hirri nda hari yaŋ daŋ, i ma sokon a ma boori. A boori. Wo-din ga no. A boori, Mumuni Ali Haray Ban, iri saabu gumo. Iri ye ga ka ga to iri wane jine bora ga kaŋ ti Aminu Saalay Gamsu Zugu. Aminu Saalay Gamsu Zugu, iri banda kaŋ ni na barbata te iri se, Acigaabeero sata wane wo, mate kaŋ war na sinji nd'a, da fondey kaŋ war gana ka sinji, da mate kaŋ no a te ka dira kala a ka ga to neewo. To, hããyaŋo kaŋ go no ga ti, ifo no ga ti goyey da sijirey kaŋ yaŋ war ga ba war ma te, wey kaŋ yaŋ war te, da wey kaŋ yaŋ war ga ba war ma te? Wo-din no iri ga ba ni ma barbata te a boŋ iri wane hangankey se, i ma du ga faham nda war goyey. To, madalla, sohõ, Gaabeero goyey kaŋ yaŋ a daŋ nga jine, kaŋ a du ka jarey te, a mana jarey te, i ga ba gumo. Afo day iri ci araŋ se kaŋ iri wane naamey no iri ne iri ga ba i ma ba funandi. Naamey mo, a go i ra ciina cawyaŋ, ciina salaŋyaŋ, nda ɲayzetaray dabuyaŋ. Wane yaŋ ciina ra, Gaabeero na goyyaŋ daŋ nga jine. A go no goyey din ra tirey yaŋ kaŋ a te. Tirey din mo, i teeyaŋo manti nangu folloŋ no i te, zama iri ci araŋ se kaŋ sance yaŋ no borey feeri. Sancey din mo, i boŋ no borey go ga goy care banda, ba kaŋ borey si care do. A go no sancey din ra, sance kaŋ se i ga ne dudal. Dudal ga ci nangu kaŋ borey ga margu ga caw, wo-din ya iri kulu ga a bay. Wo-din se no iri na maayey daŋ dudaley. Dudaley din hay kulu no i si te i boŋ kala day cawyaŋ nda hantumyaŋ iri wane ciina wane. To, wo-din banda, i ye ga sance feeri koyne kaŋ se i ga ne lakkal danga fizak. Lakkal danga fizak din manti kala sance no kaŋ nga wo, a ga borey no day no hanga zeenu kaayi, taariifi, haŋ kaŋ te zaagayyaŋ. Nga hinne boŋ no a ga bari bata te borey se. Lakkal danga fizaw. Lakkal danga fizak. Fizak. Nga no i ga ne sanca din se. Nga wo goyey kaŋ yaŋ i ga te a boŋ day nooya, a ma borey no laabaari yaŋ, hanga zeenu kaayi, taariifi. Nga no a ga borey no. Hala ba iri ga to sance wo-din yaŋ ga mo, Gaabeero na goyyaŋ te. A go no goyey din ra, tira kaŋ a te, kaŋ handu ga ka handu no a ga ka, kaŋ se i ga ne Fafara. Fafara din, annasaarey ciina ga manti kala journal no i ga ne a se. A ga fatta handu ga ka handu, kaŋ nga mo iri wane ciina ga no i ga a hantum. Iri na a maa daŋ Fafara, zama waato borey jinay kaŋ i ga ba, kaŋ ganda i du darza beeri, nga no i ga a daŋ hay fo ra ga gisi, hay din se no i ga ne Fafara. Wo-din se no i na a maa daŋ Fafara. Laabaari kulu kaŋ te hando ra, kulu i ga a hantum, i ga kande biyey ga daŋ. Da i ne biya mo, manti kala foto. Da ma ga di go no kaŋ i ga hin ga daŋ, hay kulu kaŋ no i ga kande i ga daŋ. Neewo kaŋ araŋ go ga di, biyo wo kaŋ araŋ go ga di, ya-cine no te nangu filaana ya, Gaabeero te ya-cine, wala laabo ra ya-cine yaŋ te. Laabaari kulu kaŋ te i ga ni daŋ, i ga ka ga ni cabe. Mate kaŋ day araŋ ga di i ga journal te nd'a annasaara ciiney ga, da ciiney kulu ga. Gaabeero gonda wo-din, a ga fatta handu ga ka handu, a go no boro kulu kaŋ ga ba ra, i ga hin ka no nda a ma feeri ga guna ga caw. Wo-din banda, Gaabeero na tira yaŋ te. A go no tirey din ra, tira kaŋ nga wo si dira kala, i si ne a se kala tunda hinay a ba ganji haw. Hunkuna nda suba dooriizey kaŋ yaŋ ga boro di yaŋ. Zama waato borey, i ga bay mate kaŋ i ga te ga doori boobo yaŋ safar. I ga dooro ma ci, i ma ne doori filaana wo, ya-cine no a ga te boro se, ya-cine no a ga te boro se. Mate kaŋ day loktorey ga a ci nd'a din. I ga ye ga ci borey se mo koyne kaŋ dooro din kaŋ i ci din, a safara ya-cine no. Ya-cine no koyne. Wo-din boŋ Gaabeero na tira te. Wo-din banda iri wane intaasey boŋ, Gaabeero na tira te, kaŋ nga mo tuuriizey kaŋ yaŋ borey go ga baafunay, i go borey se yaŋ. Cindo i ga ni ŋwa, cindo i si ni ŋwa. Kaŋ yaŋ cindo i ga no borey ka ga doorey din safar. Cindey din mo, ngey no borey ka ga ŋwa, ga hinfaani nd'ey. I kulu ngey mo boŋ i na tira te. Wo-din banda Gaabeero na tira te koyne iri wane bariyey. Bariyey din i wane maayey boŋ da i wane tarzama. A banda koyne, nga no i ye ga ka koyne ga sance yaŋ feeri, zama i na borey fay no sata-sata yaŋ koyne, kaŋ satey din i na jine boro yaŋ daŋ i se, ngey mo i ye ga sance yaŋ feeri i se koyne, kaŋ afo kulu gonda nga boŋ goy kaŋ a ga te. A go no i ra wo kaŋ ga haggoy nda doŋ jinayey din, hayey wo kaŋ araŋ go ga di, wane biyey go iri banda yaŋ wo, ngey koonu no i ga haggoy nd'a. Mate kaŋ waato doŋ borey i na ngey gora te nd'a, mate kaŋ i na ngey care diyaŋo te nd'a, mate no i naamey go no nd'a, ngey boŋ no sance wo-din wo ga dira. Danga boro wo-din yaŋ kaŋ go sanca din ra wo, hay kulu manci i goy kala i ma koy ga ceeci iri doŋ goy jinayey, iri doŋ goy jinayey, iri doŋ borey wane gora, mate no i ga a te nd'a ngey nda care. Ngey no i ga kande ga margu borey se, zama iri si ba kala ne nda kayna i ma a daŋ nangu bambata ra kaŋ nangu kulu kaŋ boro fun da ni ka, mate kaŋ day nangey din go kaŋ yaŋ se i ga ne musée yaŋ kaŋ annasaarey ga jinay daŋ i ra, wo-din yaŋ dumey i ma n'i te kaŋ Gaabeero borey wane no, kaŋ i ga ka, boro kulu ga ka ga nafa nd'ey. Wo-ne yaŋ ngey ga ci goyey kaŋ yaŋ iri sintin ga te yaŋ. A go no koyne ɲayzetara do haray, care diyaŋo do haray, Gaabeero borey, i gonda sata kaŋ i sata din, kaŋ iri ci zurmata sata din, nangu kulu kaŋ hay fo du boro fo, i duɲɲa jare-jarey ra, da manti sohõ kaŋ dooro ka ga borey haw kaŋ borey si fatta, nangu kulu kaŋ hay fo te, afo day sancey boŋ, borey ga fatta ga care kunfa. Wo-din banda i ga fatta ga care barka. Wo-din banda lokaco kaŋ naarimey go no borey ga care naaru, Zama Acigaabeero borey, i naaru ga koy Burkina ga lokaci yaŋ te, i naaru ga koy Nizeeriya ga lokaci yaŋ te. Naarumey din kulu, imma tilas wane no, wala bine kaani wane no. Tilas wana imma buuyaŋ, wala bine kaani wana mo imma i ma ne hayyaŋ no, cabay no, hiijay no, wala haŋ kaŋ ga hima nda wo-din, boro yaŋ go no kaŋ yaŋ ga batu beeri yaŋ te. Iri wane ay ne hã ma ga, danga wo kaŋ dumo te Burkina, borey na care sambu koy no-din, iri te jirbi 7, iri na ni naami jinay sambu konda, iri ka ga tanda yaŋ te, kaŋ da ni ka, hay kulu no ni si ka gar kala naami jinay da naami ŋwaari. Wo-ne yaŋ wo jirbi yaŋ no borey te kaŋ i go ga gorey din te care banda. Borey fun mo laabey jare-jarey ra ga ka. Zama sata iri ne araŋ se zurmata sata no, wo-din se boro yaŋ tun Nizer, boro yaŋ tun Nizeeriya, boro yaŋ tun Burkina, boro yaŋ tun nangu boobo, i koy ga care kubay no-din. Za han din hane bora kulu te ɲa fo, baaba fo, kaŋ i mana ye ga dinya care ga koyne. Koyne, iri saabu gumo, iri wane Aminu Gamsu Zugu, kaŋ ti Acigaabeero wane jine bora. Da iri ye ga ka iri baabo ga koyne, albora, iri si ba kala ni ma barbata te iri se, ni wane maateyaŋo. Zama ay ga bay kaŋ war kaŋ ti dottiijey, miso wo a ga war beejandi. A ga hin ga te hari no kaŋ war gay war go ga laasaabu a boŋ mate kaŋ a ga te ga te, wala war na kookari yaŋ bumbey te. Mais waati fooyaŋ war mana hin ga to nangu kaŋ sata wane wo to. To, ifo no ga ti maateyaŋo kaŋ ni go ga maate? Misa wo, Acigaabeero, sata wane wo, da goyey kaŋ a go ga te al'umma marguyaŋ do haray, ciina sokonayaŋ ka ciina gaabandiyaŋ da naamay baafunandiyaŋo do haray. Madalla, Habiibu, ay ga ni fondo goy. Maateyaŋo kaŋ ay wo go ga maate Acigaabeero misa ra, kala ay ma ne alhamdulillahi. Zama Acigaabeero magar, annasaarey no ga ne tonton. Amma ay ne hã wo si ne kala hasay. To, ay se no i ga ne hasay Dawda Sina Acigaabeero. Bay kulu kaŋ go sanca din boŋ, kulu maayo kaŋ i ga ce ne. Da i na ci mo, Sudan boro kaŋ mana bay ga di ay, a ga bay baŋ kaŋ ga no i go. Yaadin ga, Acigaabeero, mate kaŋ iri go ga ma Acigaabeero, kala iri ma ne alhamdulillahi. Amma Acigaabeero, a n'iri margu, a n'iri dabu. Ɲayzetaray iri no Acigaabeero, iri go ga du a ra hunkuna. Iri go ga du Acigaabeero ra fahamay boobo, ɲaaka-fo-sintaray wane, kaŋ ga ti hunkuna iri bora kulu na care bay. Zama ay goro kaŋ ay ga koy Côte d'Ivoire laabo din ra, ay mana bay hala nango Burkina laabo din, ay ne hã ga ra. Acigaabeero naaruyaŋey din ra kaŋ iri koy Burkina, no-din no iri di kaŋ zanda Burkina wo nga nda Nizer kulu afolloŋ. Hay kulu kaŋ day ni ga bay, ay ne hã, zarmataray wane wala Gaawo, a kulu no go Burkina. Sohõ hunkuna, Burkina boro yaŋ go no kaŋ i ne ngey no i bay da ba Hamdallahi boro. Zama ngey wo, Hamdallahi boro yaŋ go no kaŋ day i ga hin ga te jirbi hinka hinza iri mana di care. Iri mana faakaaray. To, boro yaŋ go no kaŋ Burkina no i go, wala i go Sudan, kaŋ zaari kulu no iri nd'ey ga ma care jinde. Yaadin ga ɲayzetaray no. Han fo, Acigaabeero ize fo kaŋ se i ga ne Abdurrahim Mustafa, Sudan boro. Almaari no ay go ga kani, a ga naaru Sudan laabey ra, ga koy nangu kaŋ ay ne hã izey go, g'i fahamandi mate kaŋ no i ɲaaka-fo-sintara go, nga nda laabu jarey, kala a ka nga kaayi do. Han din kaŋ kaayo go ga salaŋ, zanda Hamdallahi ɲa zeeno fo no go ga salaŋ. Han din kaŋ ay ma waybora din sanno, kulu ifo no a ye ga ne, hala ay ne hã wo ga cindi nduɲɲo wo ra kaŋ manti Sudan. To, yaadin ga araŋ di, wo-ne wo kulu tontoni beeri yaŋ no. Iri mo go nango iri go ganda kar ga ne ay ne hã si kaŋ Nizer. To, borey wo kulu Acigaabeero alforma ra, iri te ɲa fo baaba fo. Iri na care bay, iri go ga du care nafa, iri go ga du care laabaari. Mate kaŋ président na ci nd'a, hay kulu, da hay fo ka ni ga, ni ga di i ga margu ga adduwa daŋ ni se. Boro zambar zambarey no ga margu ga adduwa daŋ ni se. Yaadin ga wo-din bumbo duura no. Amma adduwa wo, da ni go alaahara a ga koy. Yaadin ga Acigaabeero, da mo, hari yaŋ go no kaŋ iri cey cire no i go, iri si bay. Iri si maayey bay. Mais Acigaabeero alforma ra, hay din kulu iri n'i maayey bay. A go day ŋwaarizey kaŋ iri ga ŋwa yaŋ ra, kaŋ Zarma ciine ga afooyaŋ go no kaŋ ay ne hã sanno bumbo si bay. Amma Acigaabeero wo alforma ra, iri n'i kulu maayey bay. To, ifo ti ceeyaŋo kaŋ ni ga te al'umma bora kulu marganta se, Acigaabeero wane kookaro kaŋ a go ga te, ngey mo ma ka ka dogu sinay a ga, borey ma kambe daŋ care kambe ra, kaŋ ga naŋ goyo ma du ga gaabu, a ma du ga boori ga tonton. Ifo ti ceeyaŋo kaŋ ni ga te wo-din misa ra? Ceeyaŋo kaŋ ay ga te borey se day ga ti, munaadamiize wo, ni beera day ga ti ni ciina. Ba bayraykooney ga ne, ni sanno kaŋ ni ga salaŋ, da ni naamu, nga ga ti nin. Zama ce fooyaŋ, da ni na ni naamo furu, kulu ni ga ni ciina furu. Da ni na ni ciina furu, ni alsilaamataray bumbo ni ga dinya. Wo-din sabbay se boro kulu a ma kookari nda nga naamo, da nga sanno, a ma kookari nd'a. Wo-din no ay ga borey ce nd'a, boro kulu, araŋ fuwey ra, araŋ windey ra, araŋ izey, araŋ naamey da araŋ ciina din, araŋ ma kookari i ma si daray araŋ izey se. Zama ifo se, sohõ hunkuna zanka yaŋ go no, ba ni na bora hã, man no ni go ga koy? A ga ne ni se nangu kulu. Da a ne nangu kulu, nangu kulu wo, i boobo no me. Amma day a ga faham da nga ciina. Da ni ne a se, man no ni go ga koy? A ga hin ga ne sohõ da hari beeri no a go ga koy, a ne hari beeri no ay go ga koy. Yaadin ga ni di a ciina din a ga faham nd'a. Madalla. A boori, iri saabu gumo albora. Da iri ye ka ga to iri ɲaaka fo sino, Adamu Isa ga. Adamu Isa, ni mo da, zama iri go iri wane sijira wane minti banantey ra. Ifo no ga ti ceeyaŋo nda muuhayaŋo kaŋ ni ga te borey se Acigaabeero wane sata wo nda kookarey kaŋ a go ga te ciina baahunandiyaŋo do haray, nda naamey baahunandiyaŋo do haray? Ifo ga ti ceeyaŋo nda muuhayaŋo kaŋ ni ga te al'umma izey kulu marganta se? To, i jina day, ceeyaŋo kaŋ ay ga te borey se ga ka sata ga, Zarma Soŋay Dandi Acigaabeero, nga no ga ci hunkuna boro ciina, nga no ti ni baafuna. Ni sinda darza kulu da ni ciina si ni bande. Yaadin ga a ga hagu za iri wane izey, da iri wane beerey, da iri wane baabey, iri ma ye ga iri wane laakaley yeeti iri ciina ga. Ciina kaŋ Irkoy na ni suuban ga ni taka nd'a, manti haawi no ma ne ni ga ni boŋ candi ga ka a ga. Da ni mana kay ga a di ni boŋ se, ga a hanse, ciina waani kulu boro no si ka ga a di ga a hanse ni se. Nga mo no ci ni darza mo koyne. Boro kulu no si no anduɲɲa ra kaŋ a ga yadda i ma nga ka nga dumo ra, ga nga sambu, ga nga dambe ga sinay konda ciina kaŋ manti a ciina ga. Ba a go a ra, za kankam te no a ga ne ay wo dumi filaana no, ay ciina mo ya wo dumi no, no iri ga a salaŋ nd'a. A go a ra mo koyne, mo hayandiyaŋ kaŋ yaŋ go no kaŋ iri ga ba iri ma te borey se. Zama sohõ, alhamdulillahi, iri go iri hina kulu ga ga te. Zama hunkuna, Acigaabeero ma ga, danga koncey wo boŋ kaŋ iri go ga salaŋ sancey boŋ, ay wo, ay si ga ba ma hantum koyne kaŋ hay kulu no to. Borey kaŋ yaŋ furo tajey, da borey kaŋ yaŋ ga ma, manti ba taray boŋ, Nizer gunda ra borey day, kaŋ yaŋ ga ne kala i ma ngey dake, i ma te, i ga salaŋ, ngey mo, ngey ma furo day, ga ma haŋ kaŋ go ga te, ga ma ngey wane naamey da ngey wane kookarey kaŋ borey go ga te ciina boŋ, ngey ma du a wane hinfaano. A boori, iri saabu, Irkoy ma te kaŋ borey i go ga ma ni wane ceeyaŋo, i ma tu mo ceeyaŋo se. Mumuni Ali Haray Ban, ni mo, ni sanniize bananta sijir wane wo ra, zama lokaco a go ga koy ga ban. Iri di jine bora a salaŋ iri se Acigaabeero wane kookarey kaŋ a go ga te, goyey kaŋ a go ga te. Amma ay ga bay kaŋ ni gonda tontoni kaŋ ni ga te goyey din do haray, minti kayna, minti fo deedandi cine ra, da kayna. A go goyey ra day, Acigaabeero nufu beerey, a go boŋ-jarey beerey ra kaŋ a ga ba a ma maakadi feeri. Maakadi, ifo ka ci maakadi? Ga ci télévision. A ga ba a ma feeri. Amma hay fo si no. Kaŋ ga a te. Kaŋ ga a te. Amma a go i wane nufey ra. Irkoy da nga boona ra, han fo dogonay ga hin ga ka kaŋ i ga hin ga a feeri. Inshallah, Irkoy ma dogonandi. Ifo se no i ga ba i ma a feeri? Ciina ma ga. Zama Acigaabeero ga ba ciina ma zaada. Acigaabeero ga ba ciina biiriizey ma zaada. Zama ciina da i si a hantum, a ga daray no. Yaadin ga Acigaabeero go ga ciina hantum. Ciina din, Acigaabeero go ga te kookari kulu ciina ma zaada, a ma baafunay. Ciina kulu kaŋ zaada, kulu boro yaŋ go banda kaŋ yaŋ go ga ciina haggoy. To, Acigaabeero, hunkuna iri na Irkoy saabu, iri du sata kaŋ tun ga ka, kaŋ go ga nga kookari kulu te, kaŋ ga naŋ iri wane ciina da a wane naamo ma zaada. A boori, iri saabu gumo, Mumuni Ali haray ban. Aminu Sale Gamsu Zugu, ni kaŋ ti sata jine bora, ni kaŋ ti Acigaabeero wane jine bora. Boro yaŋ go no kaŋ da i ma Zarma, Soŋay, Landi, iri ma iri ciina baafunandi, iri ma iri wane naamey kuru. Gaba day hari kaŋ ka i lakkaley ra, i ga laasaabu kaŋ sanga day fayanka fayanka sanni no borey go ga te. To, wo-din ra, mo hayandiyaŋ fo no ni ga te borey se, minti fo day dandi cine ra, zama lokaco ga ba ga ban, kaŋ ga naŋ i ma bay kaŋ goy wo-ne wo manti goy no kaŋ ga damba ga koy fayanka fayanka ga wala filaana ga, hã, boŋ ceeciyaŋ no. To, afo day iri sato wo kaŋ iri feeri wo, maayo bumbo danga mate kaŋ ay ci araŋ se da, mato kaŋ maayo sintin da, manti nga no a go sohõ. Wo-din manti yaamo no, zama laasaabey, waati kulu no adamayze ga du laasaabu taji. Da ni na tira hantum hunkuna, suba da ni ka ka guna, ni ga di, ni ga hima ga barmay yaŋ daŋ a ra, imma ni ma tonton wala ni ma zabu. Yaadin no ni laasaabey mo, waati kulu ni ga du tontoni no. Waani-waani binde, iri wane laabo ra kaŋ iri ga bay kaŋ ni sinda fondo kulu ni ma ka ga cabe kaŋ ni go ga tangam dumi fo se, kaŋ dumo din se no ni go ga tangam kaŋ manti wo-din. Iri wo manti dumi ciina hinne ra no iri go, iri si kala iri wane naamey. Iduɲɲa kulu, nangu kulu kaŋ iri naamey go, doŋ-doŋ waney, iri ma n'i baafunandi i hanney. Bora wo, a go no Zarmey ra, wala a si no Zarmey ra, da a ne nga ga ba ciina din, wala a ne naamey din ga kaanu nga se, iri nd'ey ga goy. Iri boro boobo go no Magar, da i koy ga guna, asulo bumbo, ngey bumbo Magar manti ba Zarma yaŋ no, amma i kulu afollonku no. Zama da nin da bora go ga goro care ra, nin da a kulu dumi follonku. Yaadin ga manti dumi fo se no i go ga ceeci. Wo-din se no, da ni guna bumbo, ba iri wane sata maayo ra, i si daŋ Zarma, Soŋay, Dandi. Borey day no go soobay ga a ci yaadin, iri wo mana daŋ kala Acigaabeero. Sata no zurmata wane kaŋ ga haggoy da iri wane naamey, a wane baafunandiyaŋ ciina. A boori. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Iri fooyaŋ da iri saabu ma to iri hangan koy kulu marganta do. Iri ga Irkoy saabu mo ga tonton saabu zeena ra, kaŋ kande iri ne hinkuna, nangu kaŋ iri ga ka ga konda iri Acigaabeero Zarma, Soŋay, Dandi cawo da jina. Hinkuna cawo iri ga a te araŋ se abajada, Zarma, Soŋay, Dandi abajada boŋ. Abajada, Zarma, Soŋay, Dandi, i si kala ngey boŋ hantumiize 30. Hantumiize 30 din mo, i go kunda hinka, biiriizey nda masdey. Iri ga jin da masdey. Da iri ka masdey do, masdey ra iri gonda a, o, i, e, u. Wo-ne manti kala masdey no. Masdi wo-ne i ga ne i se masdi dunguriyey. Hala wo ka sohõ iri gonda masdi yaŋ kaŋ niine ra no i ga fatta. I ga ne i se niine kuna masdey. I ga ne ã, on, ĩ, ẽ, ũ. Wo-ne yaŋ manti kala Zarma, Soŋay, Dandi masdey no. Masdey, iri ci kaŋ masdey si kala ngey boro 10. Da iri bisa masdey ga, iri ga ka biiriizey do. Biiriizey mo, i si kala ngey boro 20. Biiriizey, iri gonda ba, ca, da, fa, ga, ha, ja, ka, la, ma, na, ŋa, ɲa, pa, ra, sa, ta, wa, ya, za. Biiriizey wo, nga nda masdey no, da i n'i daŋ care ra, ngey no ga koy te hantumiize 30 kaŋ iri ci Zarma, Soŋay, Dandi ra. Da iri ka masdey do, masdey ra i gonda afooyaŋ koyne kaŋ ngey mo i ga ne i se masda candantey. Masda candantey, a go, iri gonda a, o, i, e, u, ã, õ, ĩ, ẽ, ũ. Masdey wo, iri g'i daŋ araŋ se hantumiizeyaŋ ra, wala i ma ne sanniizeyaŋ ra, ga du ga fahama bangandi. D'iri ka masda dunguriyey, iri gonda a, adaka, sana, i, ibar, biri, o, oho, goro, u, usula, buru, e, bare, beefa. D'iri ka masda candantey do, iri gonda a, danga kaama, i, jiiri, o, gooro, u, buuru, e, jeeri. Hala no ka sohõ, niine ra masdey, ngey mo iri gonda ã, danga farhã, ĩ, hĩ, õ, hõ, sohõ, ẽ, hẽ. Iri gonda ũ, hũ, wala i ma ne huunu-huunu. Wo-ne yaŋ ra, nga no araŋ ga hin ga du masdey wo kaŋ iri ci araŋ se. D'iri fun masdey do, iri ma ka biiriizey do. Biiriizey, i ra mate kaŋ day masda gonda taway-taway yaŋ, wala i ma ne candantey, yaadin no biiriizey mo, da araŋ ka i do, araŋ ga du biiriize taway-taway yaŋ. Biiriize taway-taway ra, iri gonda, da i n'i daŋ sanni.